Mae'r nefoedd yn dangos ysblander Duw, a'r awyr yn dweud am grefftwaith ei ddwylo. Mae'r neges yn mynd allan bob dydd, mae ei weld yn amlwg bob nos. Does dim llais go iawn, na geiriau, na dim i'w glwed yn llythrenol. Ond mae pawb wedi clywed beth maen nhw'n dweud, a'r neges wedi mynd i ben draw'r byd. Babell i'r hael yn yr awyr. Mae'n dod allan fel briod fab o'i ystafell neu athletwr yn ffrwd i redeg ras. Mae'n codi ar y gorwel ac yn symud o un ben i'r gall. Does dim yn gallu cuddio rhag i'r res. Mae dysgeidiaeth y rhagwydd yn berffaith. Mae'n rhoi bywyd newydd i mi hi. Mae'n rheoli ar wydd yn glir ac yn gwneud y person mwyaf cyffredin yn ddoeth. Mae cyngor yr argwydd yn dangos beth sy'n iawn ac yn gwneud y galon yn llawen. Mae'r arweinydd yr argwydd yn byr ac yn rhoi golau i ni. Mae'r gorchymyn i barchu'r argwydd yn glir ac yn aros bob amser. Mae'r dyfarniad yr argwydd yn gywir. Mae'n ein cwbl deg bob amser. Mae'r pethau yma'n fwy gwerthfawr na aer. Ie, llwythi o aer goeth. Mae nhw'n felysach na'r mêl sy'n diferu o'r diliau. Ydyn, mae nhw'n rhoi goleuni i dywas, ac mae gwobr fawr i'r rhai sy'n ei fyddhau. Ond pwy sy'n gweld ei feiau ei hun? O maddau i mi pan dwi i'n pechu heb yn wybod, a cadw fi rhag pechu'n fwriadol, pa'i gadael i pechod rheoli fy mywyd. Yna byddai yn ddifau a dieiog o droseddu yn dy erbyn. Gad i'r cwbl dwi'n ei ddweud a'i feddwl, dyblesio di o argwydd fy ngraig am achubwrth.